Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. On est dans l'émission Clip pou zot avèk in pakèt d'artis zordi lé vni pou prézant azot in pakèt clip osi. Alor, nou komans tout de suite par kèlkin ke zot i koné osi, li lé toultan la avèk nou, li apèl Rogers. Koman i lé, Rogers ? Oui, bonjour, sa va ? Ouais, sa va ? Oui, Rogers, ou mèt in t-shirt Kanal Austral, Piment TV ? Ah, sa fé lontan, sa fé lontan, parske néna ankor Kanal Austral dési, hein, mé lé pa grav. Konm la, i di Kanal Austral, Piment TV, lé pa grav, hein. Sé le mèm. Voilà, ou lé pa tousèl parske a koté ou, néna marmay, néna abiyé de rouge et noir, hein, Nawa, Patrick. Ouais, Nawa. Lé la, Patrick ? Ouais. Lé la. Lé la, oh, Nawa ? Nawa. Nawa, Nawa, hein, NAWAR. Apré, Titoine, koman i lé ? Eh, sa va, oui, bonjour Jean-Claude, sa va, sa va, oui, Titoine. Sa va. Hein, é sa, in ti pé la grip, mé ti fé avèk, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Hein, sé in mark de fabrik, sa, lo ti moustash la, la. Ben, sa i rès konmsa, sa. Hein. Konm la, domoun té raz pi konmsa, li raz ankor konmsa, mé mi rapèl dan tan lontan, i fé kèlk zané de sa, domoun té mèt moustash konmsa, sété a la mod. Ben oui. Ah, ou la pa pèrd la mod, ou la gard ali. Non, ma gardé, ma gardé. Bann vié zafèr lontan, mi gard, moin, mi sèt pa, moin. Ah, dakor, alor, hein. Eh ben, si nou lé la, sé pou propoz a tout lé pèrsone ki rogard anou dé troi morso, hein, zordi. É tout sèt semèn, hein, dan lémision Clip pou zot, parske zot sa clip in ti pé pou nou konmsa, mèm i di, sa clip in afèr pou zot, hein. Lé bon, alor, hein. É donk, nou sa komans par Rogers. Rogers, koman i di ? Rogers ou Roger ? Ben, lé dé sé parèy, hein. Roger ? Rogers, Rogers. Akoz, voilà, akoz la apèl Rogers a l'amérikèn konmsa, ben, nou va mèt in D a la fin, dalon larivé, bann dalon. Hein ? Bann dalon, pi la, hein, oubli pa. Dalon, sé in morso osi sa, Dalon la, non ? Oui, mon morso. In morso osi, ouais, apèl Dalon, sa, si mi koné bien. Nou néna in pakèt morso konmsa. De tout fason, nou nora lokazion talèr de revenir in ti pé si bann morso ou fé, hein. Alor, se morso k'ou la shoizi la, sé in morso i apèl Kamarad. Oui, Kamarad. Voilà. É Kamarad la, la, sé kamarad a koté ou i shant sa. Oui, sa sé Nawa, sa. Hein. Anfin, sété in bon dalon, sa. Oui, ouais, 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 ouais. Alor, èske ou gingn koz in ti pé si se morso la, oubien sinon nou lès Patrick koz si son morso li mèm ? Oui, voilà. Non, vo mié ou koz si son morso, parske normalman la, sé li ki propoz le morso pou tout lé pèrsone ki rogard anou. Donk, li lé sansé avoir aprann le morso, konèt le morso, konèt lé tèks é tou, hein, n'est-ce pas, Roger ? Oui, sé konmsa, parske le morso, moin tourn dedan, ouais, fé in ti pasaz. Ah, dakor. Alor, sé pou sa ke ou té vé prézant anou se morso la, parske ou té dedan. Ouais, anfin, moin lé dedan. Ouais. Ou la shant in morso dedan ? Non, moin fé in ti pasaz. Li té dan le sénario. Ah, dan le clip, dan le clip, dan le clip, Kamarad, alor, lé bon, alor. Sak mi propoz, sé ke nou rogard in ti kou tousa, épi apré nou revien apré. Lé bon ? Ok, lé bon ? Talèr. Alé, nou rogard in ti kou, épi, ben, nou gard, nou gard bien, pétèt nou trouv Rogers dedan. Lé bon, alé, a tout de suite. Kamarad, dan la vi nou tout nana bonpé. Mé sak lé bon, dési lo doi ou pé konté. In bon dalon, li lé pa la pou zizatwé. Tout problèm, li va èd atwé sirmonté. Na sak i frékant aou par intéré. I kroi toultan na in zafèr pou li gingné. Nana osi, i vien ramasé kou. Tout suit apré, li fine alé vann sa partou. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Nana lo bon, nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mand ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Nana lo bon, nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mand ali, fo pa ézité. Amoin, mon bann dalon, sa lé konm mon bann frèr. La poin ipokrizi, zot lé touzour sinsèr. Mi oubli pa osi bann dalon mizisien. Oui, avèk zot, mi san moin vréman bien. La osi, tout sak la fine alé. Oui, zot va rès touzour dan mon pansé. Oui, in bon kamarad, sa i trouv pi bonpé. Sé pou sa mèm i fo nou gard ki frékanté. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Nana lo bon, nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mand ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Nana lo bon, nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mand ali, fo pa ézité. Mand ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné. Na lo bon, nana lo mové. Si ti oi li koup dé koté, mand ali, fo pa ézité. Ben, nou revoilà, nou revoilà. François la arivé, hein, François Auré, hein, le caméraman de Kanal Austral Piment TV. Poukosa moin osi mi di Kanal Austral Piment TV toultan, moin, hein ? Ah ben, sé in manièr de kontinié. Sé in manièr, toultan mi di Kanal Austral Piment TV. Bon, ouais, alé. In repèr, sa, in repèr. Ouais, voilà, voilà, in repèr, hein. Kamarad, kamarad, dalon, sa, in afèr ou koné bien, sa, in morso i apèl Dalon. Oui, in ti morso i apèl Dalon. Sa, lané proshèn, nou va oir sa. Hein. Mé par kont, la pankor sorti, lo morso ? La pankor sorti, hein. Hein, mé par kont, ou fine shant ali pou nou. Kan nou lé ansanm, défoi, dan dé zémision de kuizine, la, hein, li larg in ti morso, li, li fé in ti morso. Avan-promièr. An avan-promièr. Voilà, voilà, voilà. Mé par kont, la, lo morso, li doi sortir an moi d'oktob. Ah, hein. Oktob, ouais. Voilà, moi d'oktob, soi apré. Dakor, alor, lé bon. Aranzé par ki ? Mé par Nawar. Par Nawar, parske, akoz i apèl Nawar, li apèl Patrick. Patrick. Patrick Insuffo. Patrick, hein. Hein, é domoun i apèl pa li Patrick, i apèl ali Nawar. Voilà. Hein ? Nawar, parske abitié. Patrick, ou fé parti du group, i apèl lo group Nawar. Voilà, lo group sé Nawar, ouais. Voilà, hein. Épi apré, na dé jan ki vien anrozistré shé ou, na dé jan ki vien fé zot, ou fé la mizik pou pa mal d'artis osi, hein. É na in artis ki travay avèk ou dopi pa mal de tan, i apèl David Serta. Oui. Hein ? David Serta, sé ki ? David Serta, ben, sé in marmay de la Cour-mèm, koté Sin-Lé laba. Donk, sé in marmay, li début osi, pétèt li début pa dan la mizik, mé li dékouv in ti pé lo milié. Donk, ma éséy de donn in ti kou d'min par rapor, ben, li koné prèsk pa rien dan se domèn-la. Bon, pou li, tout lé bo, tout sa. Donk, ah bon ? Li dékouv. Parfoi, li lé in pé sirpri, mèm si li tien bon ansanm la pa. Donk, voilà, nou propoz son morso. Dakor, alor. Li apèl Rika. Lo morso i apèl ? Rika. Rika. Ouais, sa in dédikas, sa, mi pans. Ah bon, dakor, hein. Ben, nou ékout sa, alor. Lo klip té fé par ou mèm ? Oui. Voilà, OK, alor. Ben, ékout, nou fé se morso-la tout de suit, alor. Rika. Tou lé zour ma priyé Bondié pou tèg nou ti foiyé, pou nou rès touzour amouré. Lo matin kan mon révéyé ton koté, mon santi moin tèlman éré. Tou lé zour ma priyé Bondié pou tèg nou ti foiyé, pou nou rès touzour amouré. Lo matin kan mon révéyé ton koté, mon santi moin tèlman éré. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Limansité lamour dan mon kèr pou toi, mon ti kèr. Toi mèm, mon zardin, mon ti flèr. Toi mèm pou fé mon bonèr. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Bonpé tandrès, ma déès, ma prinsès, toi mèm, ma forterès. Avèk ou, lamour touzour dou, toi mèm, ma shéri dou. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou Rose mon la vi. Ében, nou lé la toujour apré se morso Ricard de David Serta. Sé sa ? David, ouais. David Serta, David Serta. Nou lé toujour avèk Rogers, ou Roger, sé selon, avèk Patrick, nou group Nawa. Épi apré, nou dalon, koman talèr ou di amoin, ou ? Titoine. Titoine, mé non. Titoine. Non, Tété Sifon. Tété Sifon. Sé koi se Tété Sifon la ? Sé in maloya, mi vien fé sa. I apèl Tété Sifon ? I apèl Tété Sifon. É kosa i koz dan Tété Sifon la ? Ah ben, i koz in pé zafèr Tété Sifon. Zakana Tété Sifon, donn la gouté, nou oir si lé bon. Èske ou kroi ke la, lémision i pas la, la, sé lèr pou koz zafèr konmsa la ? Ah ben, sé in tété, sé in sifon. Ah, ou, momon i ékout télé, té. Ben, koz pa zafèr konmsa. Ah ben non. Eh, non, mèt pa morso la, non, mèt in not. Oui, oui. Rod in not morso. Ah, mi koné pa, rod in not morso. In morso mariaz, pou moin, mariaz, alor. In morso mariaz pou lé wat. Hein ? Lé bon. Mé morso mariaz, nou la fé talèr. La, lavé in morso, ou té sa fé pou nou la, sété lékèl sa ? La Monge ? La Monge, oui, voilà. Joël La Monge. Oui, oui. Sé in kamarad aou sa ? Oui, oui, in dalon aou sa, sé in kamarad, oui. Ouais, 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 ouais. Hein ? É Joël la, li néna in pakèt morso, li, dan son bann morso la, hein ? Li rakont zistoir, la, hein ? Ouais. Se morso la, li apèl koman ? I apèl La Di La Fé. La Di La Fé, ouais. La Di La Fé, ouais, ouais, ouais. Parske dan bann morso Joël La Monge la, hein, sé soi La Di La Fé, soi Ipokrit, soi néna moun la rod dézord avèk li, soi la jalouzi. Na rienk zafèr konmsa. Joël i ékout anou, li la fé in ti kou. Li èm morso konmsa, li. Apré, koman domoun i koz pa ? Domoun i koz, mé li èm bien fé koz domoun, li, souvan, hein. Sé son stil, hein. Sé son stil, sé son stil, ali, hein. Bien sir. Ben, lé bon, alor. Ah, konm si Titoine, sété Tété Sifon, hein. Donk, ouais, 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 ouais. Moin, mi kroi son stil, sété son ti moustash Hitler. Alor, moin, non, mé sé Tété Sifon. Mé sa, sété anrozistré, sé Nawa mèm, sa ? Ah bon ? Ah oui. Parske lo morso fine anrozistré ? Fine anrozistré, oui. Fine anrozistré, mé bientôt lo klip, alor. Sé in maloya, sa. Bon, nou atann, hein, nou mèt pa li la, parske lé, domoun i gard anou la, la, pétèt ke lo morso la, lé pa d'aktualité, la. Anfin, pa d'aktualité, mé lé pa de sirkonstans la, la, hein. Voilà. Lé bon, la. Par kont, lo morso, néna in émision de kuizine ou la fé dernièrman, ou la shant se morso la dedan. Nout Destin. Ah, non, ou la shant lo morso maloya. Ah, si, ben, si, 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 fine oublié, fine oublié. Sé sa mèm. Sé sa mèm, ben, mé sa, sété lo soir, lé pa grav. Ouais, sété lo soir, ouais. Mé la, la, tout de suite. É apré, nou lavé shant séga osi avèk. Oui, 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 shant bonpé. É lo séga, lété sa mèm, sé ou moin la shoizi. Dakor, alor. Bon, ben, sété anrozistré, sé Nawa mèm. Ah bon ? Patrick mèm. Patrick, li lé fidèl, li, dopi lontan. Ouais, li sort loin, hein, li sort Sin-Benoi. Li sort Sin-Benoi, li vien ziska Sin-Leu, laba, pou anrozistré, hein. Konm di La Monge. Ouais, La Monge osi anrozistré ou ? Non, non, mé Na Kouraz. Ah, Na Kouraz. Li apèl pa Jessica sèlman. Li apèl Titoine. Titoine. Titoine Na Kouraz. Ben, ékout, nou gard lo morso de Joël La Monge tout de suite. Li apèl La Di La Fé, pi apré nou rovien apré. Alé. Dakor. Arèt fé la di la fé, madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé, madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Kan ti ariv travay lo matin, promié sa sak ti sa fé, rakont zistoir ton voizin, ti koné ke sa la pa bon. Kan ti ariv travay lo matin, promié sa sak ti sa fé, rakont zistoir ton voizin, ti koné ke sa la pa bon. Arèt fé la di la fé, madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé, madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Ton ménaz ti gingn mèm pa fé, toué parèy madam koméraz, ton zafèr sé la di la fé, in zour va gat ton ménaz. Ton ménaz ti gingn mèm pa fé, toué parèy madam koméraz, ton zafèr sé la di la fé, in zour va gat ton ménaz. Arèt fé la di la fé, madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné, moin mi èm pa koméraz. Mé la mèm pankor arivé, koméraz fine antamé. Avèk ton la di la fé, in zour ou va rogrété. Toi la mèm pankor arivé, koméraz fine antamé. Arèt ton la di la fé, in zour ou va rogrété. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné, moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné, moin mi èm pa koméraz. Mé arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Mé arèt fé la di la fé, ou koné, moin mi èm pa koméraz. Mé arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Oui, arèt fé la di la fé, ou koné, moin mi èm pa koméraz. Ében voilà, voilà pou le morso La di la fé. La di la fé, la di la fé, in, i fé pans amoin in afèr, sa sé pa in mashine, li lé isi la rout Kornish, laba, néna inn i sava, inn i vien, apré toultan lé dé i tonm an pann la. Non ? La di la fé. Non, mé pétèt li koné, non ? Rogers i koné bien sa, parske Rogers, toultan i marsh si la rout Kornish laba. Anfin, si la rout di litoral, oui, parske si la rout di litoral, ou néna in morso i apèl Galé, ke talèr nou va fé, in, talèr an mikro épi, oui, mé sa, sé in morso nou va fé tout suit mèm, in. Mé sé moin la shoizi sa. Ah, ou shoizi morso la, Galé ? Ah, ouais, ouais, parske, bin, i konsèrn amoin osi in ti pé. Ouais. Parske mi pans ke li konsèrn bann demoun par laba. É laba, sé ousa ? Parske, oui, oui, ou koné pa laba ousa i lé. Non, mé pétèt demoun i koné, non, arèt koté Sin-Lé. Ali, arèt koté Zaviron laba. Ouais, ouais, ouais. É donk, i parl in ti pé la karièr Boi Blan, mi pans, ladan. Donk, voilà, i konsèrn anou. Ok, sé sa, ouais. Nana lé kont, nana lé poi, anou lé kont. Ouais, ouais. Nou éksprim anou konmsa. É konm mi adèr osi son manièr pansé, bin, ma shoizi le morso. Ah, dakor. Fo dir ke dan se morso la, ou viz pèrsone, ou la, in. Oui, voilà, i viz pèrsone. La, di tout le moun avan mi gingn problèm, in. Non, ou viz pa pèrsone, ou la, dan le morso la, in. I di konmsa, bin, si mi konpran bien, i fo rèspèk nout santé, rèspèk lanvironman, san viz pèrsone. Ouais, ouais, san viz pèrsone. Mé apré, fé la rout kanmèm. Fé la rout kanmèm. Voilà. De tout fason, ke nou vé, nou vé pa, i fé, in, donk. É sa, sété in klip té fé par... Ah, moin mèm la ni tout klip la, non ? Ouais, Grenn Production, ouais. Dan bor la mèr laba, Sint-André, in. É lavé lé troi dalon anlèr avèk nou se zour la, la. É la rout la, ou kroi va fini in zour ? À mon avis, la, dan 5 an. Pétèt dan 5 an, in. Ouais. La, mi voi, mi pas a, voilà. Lé stasionèr. I avans, i avans, dousman, dousman, mé i avans. Ouais, i avans. 2020, non ? Ah, pétèt, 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 pétèt. Voilà, bin, ékout, nou ékout tout suit le morso Galé, in morso an rapor avèk la rout an Kornish. Anfin, la rout di litoral, i di pi rout an Kornish konm la, i di nouvèl rout di litoral. In, la nouvèl rout di litoral. Alé, nou gard morso la tout suit. Rogers. Zis sa bous somin pou défann son bann galé. Zis sa fé lanboutéyaz pou défann son bann galé. Zis sa fé grèv la fin pou défann son bann galé. Zis sa dor dan somin pou défann son bann galé. Kréol, kréol, nou donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. sak i fo. Sur la rou litoral, i mank bonpé galé. Zot oblizé ashté déor pou gingn la kantité. Kréol, kréol, donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, i fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Fo ti bous somin, pou li ta rouv in pé lé zié. Kouzin, pou rod batay, protèz son bann galé. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Alon donn koudmin kouzin, domin pou gingn rézon. Kréol, kréol, alon donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Kréol, kréol, i fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Non, non, tous pa le roz boi blan. Non, non, tous pa karièr boi blan. Kréol, kréol, boi blan lé an danzé. Alon donn kouzin la min, Sin-Lé lé an danzé. Kréol, kréol, alon donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Kréol, kréol, i fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Toush pa nout galé, fé la rout kanmèm. Ébin, apré le morso Galé, néna bonpé galé isi la rout la, solman, in ? Ah bin, galé, néna, mé i mank azot, sa sé Madagascar. Non, zot oblizé ashté, in. Sé konmsa, non, voilà, sé in il volkanik, néna bonpé montagn, pou sa, oui, galé ayèr. Mé ou koné, apré, ou koné, tousa, mi diré in pé politik osi, tousa ladan, in. Bon, mé sa pa rant dan détay la, sa, mi lès aou sa, kan ou antann fout bann morso, rant dan bann détay konmsa la, in. Apré, néna in kamarad azot i apèl Lulu. Oui, Lulu. Alor, Lulu, sé ki ? Kèlkin de Sin-Benoi. I sort laò, Bra Fizi, in. Bra Fizi, oui, Bra Fizi, koté moin laba, sa. Ouais, koté Titouan, ouais. Sin-Benoi, laba. Mé konm li la, anfin, sé in dé rekri ke nou la fé pandan nout ti big up, koi, in. Anfin, li la rant dan nout asosiasion, voilà. É se zour-la, bon, moin la propoz ali. Li la di amoin, li va vnir. Bin, li fé prézant in ti klip. Ah, bin, le klip, mintnan, mi kroi ke la, i pas an se moman, si. Ouais, son klip, i pas, in. É bientôt, nou va voir ali osi dan in émision de kuizine. Émision de kuizine, puiske dernièrman, li la rod kanar, li la amenn kanar pou nou, nou la fé kui kanar, Titouan té la osi. Oui, dernié kuizine, la. É banna la fé in bon sivé kanar. Domaz pou Patrick, bon, li la pa li. De tout fason, bientôt, bientôt. Bientôt, bientôt. Le zour-la, li té okipé, mé apré, bientôt, li va revenir, in. De tout fason, la, moin, in ti morso an plis, moin, in ti morso an plis pou li. É le morso i apèl koman, Roger ? Ah bin, le morso i apèl Laba. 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 Lé bon ? Ok, bin, nou ékout sa alor, Laba, in, in morso de Lulu. Laba, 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 lot koté la mèr, néna demoun pou fé la gèr. Laba, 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 dan péi déor, shakinn pou plèr son sor. Laba, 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 lot koté la mèr, néna demoun fé la gèr. Laba, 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 dan péi déor, shakinn pou plèr son sor. Laba, lot koté la mèr, néna demoun pou fé la gèr. Laba, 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 dan péi déor, shakinn pou plèr son sor. La fé zarm nikléèr, tousala pou sèm la tèrèr. La fé osi zarm shimik, tousala pou sèm la panik. Fasil pou fé la gèr, difisil pou fé la pé. Le gran i vé le pouvoir pou mèt le pti dan fénoir. Oh, oh. Té zour pasaz ni lé dési la tèr, di amoin poukoué pou fé la gèr. Néna demoun poukoué dèrièr larzan, zot i fout pa mal, fé koul le san. Dé zour pasaz ni lé dési la tèr, di amoin poukoué nou pou fé la gèr. Néna demoun poukoué dèrièr larzan, zot i fout pa mal, fé koul le san. La fé zarm nikléèr, tousala pou sèm la tèrèr. La fé osi zarm shimik, tousala pou sèm la panik. Fasil pou fé la gèr, difisil pou fé la pé. Le gran i vé le pouvoir pou mèt le pti dan fénoir. Oh, oh. Laba, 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 lot koté la mèr, néna demoun pou fé la gèr. Laba, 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 dan péi déor, shakinn pou plèr son sor. Laba, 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 lot koté la mèr, néna demoun pou fé la gèr. Laba, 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 dan péi déor, shakinn pou plèr son sor. Laba, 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 lot koté la mèr, néna demoun pou fé la gèr. Laba, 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 dan péi déor, shakinn pou plèr son sor. Ében voilà, voilà. Le Kanar de Lulu osi té pa mal, in ? Ah oui, té pa mal, in. Dernièrman, in ? An sivé dernièrman, in ? Bin, i demann a rofèr, in. Demann a rofèr, ouais, ouais. Bon kanar, ah, li mèm i lèv son kanar é tout, in ? Ah oui. Sa i donn manzé tou lé matin. Fo 5 moi pou gingn kanar la, di anou. 5 moi. Eh, mé défoi, vo mié alé ashté, in, i kout 25 éro, in, alor, 5 moi, tou lé matin, ou lèv gran matin, ou donn manzé kanar. É a 20 èr, le kanar té pa kui, in. Té pankor mèt o fé, in. A 11 èr. On a le temps, il passe pas, hein. A 23 èr, avan minui, in. Ah, té pou pas a tab. Ouais. É le soir, nou la manz kanar la, lavé in dalon osi avèk nou, isi. Ah oui. Ali, le dalon la, lé trè sinp, li. Ali, kan li shant, li fé konmsa. Ou voi in ti pé kisa i lé ? Ignace. Ouais, Ignace. Ignace Alma. Nou fé ali in ti bizou parske Ignace, toultan, sé in plézir d'avoir ali avèk nou. Sé in ti plézir d'èt la kan li vien avèk nou parske sé touzour lanbians ke li mèt, li, in. Ouais, ouais. In. Tout son bann morso, d'ayèr, sé dé morso d'anbians. Ouais. In. An parlan d'Ignace, sé dernié rekri pou nout big up. Ah. Dernié rekri, sa. Dakor, alor. É bin, nou parl de rekri. Sé in manièr de kozé, in. Oui, sé in manièr de kozé, sé in rekri. Parske an fèt, la, pou lé jan ki rogard anou, é bin, Roger, de tanzantan, bin, kan nou fé dé zémision de kuizine é tousa, donk, li réini in ti pé dé zartis ke na pa lokazion de pasé shé nou. Donk, li sa apèl banna, li di banna, vien, vien, vien avèk li, vien fé in émision de kuizine, par égzanp, avèk li, é tousa. Donk, sé pou sa, kan li di, koman i di sa, ou ? Le ti rekri dernié. Rekri. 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 Ouais. In, rekri. Voilà, sé sa, sa manièr de pansé, de fonksioné, ou sa manièr de pansé, sa manièr, koman sa, mi koné pi moin, son manièr, koi, son manièr. Exprimé. Exprimé, ouais. É la fin de lané i ariv, non ? Ouais. Bin, sé moin la shoizi le klip, la. Ah, sé ou ? Ah ouais. Dakor, alor. Bin, li la donn amoin le plézir, lonèr de fé son klip. Ah ouais. Donk, bin, sé in lonèr de travay avèk in artis konm Ignace, avèk son klip Bonne Année. Voilà. Alor, kan la fé son klip Bonne Année la, i paré ke sété son anivèrsèr le zour la, sé vré ? Non, non, pa vréman. Ah bon, bin, akoz a la fin du klip, li di bon anivèrsèr. Ah non, voilà, parske le 1er janvié i tonm zistoman la dat son anivèrsèr. Ah. Donk, li lé né le 1er janvié. Dakor, ok. É sé pou sa li la di amoin, bin, oubli pa mèt é, konm li di, bonne année, é joyeux anniversaire, Ignace, à la fin. Dakor, alor. Ouais. Ok, alor, donk sé pou sa, alor. Hein ? Voilà. Ba, ok, alor, ba, ékout, nou rogard sa tout de suite. Bonne année. Morso d'Ignace. Bonne année, é li di sa an morisien, li, non ? Bonne année. Bonne année, ah, bonne année, bonne année, voilà. Alé, nou ékout sa tout de suite. Mon momon zanvié, mon papa bananié. Ma ti lé koni mon non, mon fami, yo té bous to boutèy rom. Mon momon zanvié, mon papa bananié. Ma ti lé koni mon non, mon fami, yo té bous to boutèy rom. Avan bananié va pou moin, moin pou bananié. Avan bananié va pou moin, moin pou bananié. Avan bananié va pou moin, moin pou bananié. Si kékshoz pa lé dan nou séga, na pa koz pa gav par isi. Dépi le moi d'novanm, mo vinn paré pou bananié. Le 1er zanvié, zot va trouv moin lo gran simé. Dépi le moi d'novanm, mo vinn paré pou bananié. Le 1er zanvié, zot va trouv moin lo gran simé. Alala, bananié fine arivé, bananié fine vini. Bananié fine arivé, mo swèt tout dimoun bananié. Alala, bananié fine arivé, bananié fine vini. Bananié fine arivé, mo swèt mon papa bananié. Alala, bananié fine arivé, bananié fine vini. Bananié fine arivé, mo swèt tout dimoun bananié. Alala, bananié fine arivé, bananié fine vini. Bananié fine arivé, mo swèt mon fami bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié fine arivé, shakinn son boutèy dan la min. Sak i lé shanté, i a shanté, sak i lé dansé, i a dansé. Alala, bananié fine arivé, shakinn son boutèy dan la min. Sak i lé kriyé, i a kriyé, sak i lé dansé, i a dansé. Alala, bananié fine arivé, shakinn son boutèy dan la min. Sak i lé soté, i a soté, sak i lé dansé, i a dansé. Alala, bananié fine arivé, shakinn son boutèy dan la min. Sak i lé soté, i a soté, sak i lé kriyé, i a kriyé. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alala, bananié, bananié, bananié fine vini. Alala, bananié, bananié, bananié. Alé, bonne année ! Guiling, guiling. Ében, nou voilà, nou ariv a la fin de sèt émision la. É avèk in morso ke nou va fini, in morso Titoine, parske Titoine la pa donn in morso, li, in. É Roger la shant in morso, Galé, Nawar la shant son morso Kamarad o dépar, Nawar Patrick, in. É Titoine, a la fin, va finir avèk son morso Mariaz, la. É kisa i va prézant son morso Mariaz, la ? Roger, bin, ma prézant morso Mariaz, voilà, Titoine, konm Titoine, nou trouv ali isi in ti pé dan le nor, laba. Nou la fouy in ti pé dan Sin-Benoi, nou trouv Titoine, avèk Daniel osi. Bin, li la komans anou prézant anou morso Mariaz. Mé té bien. Koman ou la fé morso la, ou pou gingn, kan demoun i invit aou, oubien pou dot mariaz, oubien sinon sé parske lé pirman komèrsial aktièlman, bann morso mariaz i marsh bien ? Non, bin, bann morso mariaz, bin, normalman, pou linstan, i marsh bien parske Kan ou fé in mariaz, ou fé in shanson mariaz. Ouais. Mé kom lété mon garson la marié, bin, ma fé le klip mariaz, bin, apré, demoun i apèl amoin, bin, shant pou zot. Ah, dakor, alor. Bin. Ok, alor. Bin, dernié kou, apré, moin lavé trouv in kou, koman, Kazabwa osi. Ouais. In ti bonjour. Joël. Joël, in ti bonjour, si li antann amoin. Ouais. Bin, nou dé la diskit in ti pé. Ah, sé in morso mariaz. Bin, ouais. Apré, té kom li kondui le bis, donk li la pran le bis, li lé parti. Ah, osi té kondui le bis. Mé bann kolèg sa, alor. Ah, dakor, dakor. Li, sé in morso i apèl Grand Jour, Le Grand Jour. Bin, donk sa, bin, bin la, bin, le shanson mariaz, lé bon, i fo touzour in shanson mariaz. Lé bon. Bin, ékout, nou la fini sur se morso alor, shanson mariaz, la. Bin oui. Lé bon, alor. Ok, alor. Bin, nou lété dan lémision Clip pou zot sèt semèn avèk Rogers ou Roger. Oui. Mi koné pi si koman i fo apèl aou Rogers ou Roger. Bin, apèl amoin Roger osi, parske se matin, mi sort Grand Coude, bin la, Rogers la arivé. É mon non sé Roger. É la, kan i di Rogers, tourn pa la tèt, ou i fo dir Roger pou tourn la tèt. Ah, bin, mi tourn pa la tèt. Banna i kroiyé ke mi mont fé in émision la, ou Plaine des Grecs. Mi di non, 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 la sé pa lémision la. Non, mé Roger na in ta, mé Rogers, kan i di Rogers, voilà. Sa sé kom Patrick na in ta, é Nawar na in ta. Voilà, Nawar. Voilà, hein. Donk, banna i kriyé amoin Patrick Nawar, é banna i kriyé Rogers. Kom Rogers la, i fo li mèt son bot, ouais, épi son gan, é in gran shapo. Hein. La, i apèl ali bien Rogers. Ah bon ? Moin, li fé parti le Gers, sa. Ouais, l'amérikin. Amérikin. Dakor, ok. Bon, bin, nou artrouv. Alé, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision, Patrick. Hein ? Mé bon. Titoine, Roger. Alé. É dan lémision Clip pou zot, sur Piment TV, bien entendu. É nou fini avèk se klip-la de Titoine, Mariage. Alé, nou artrouv la semèn proshèn. Ok, nou artrouv, nou artrouv. Alé. Alé. Aswar nou lé invité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Aswar nou lé invité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Astèr zot lé marié, zot dé lé bien kontan. I fo remèrsi tout la fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di oui. Mé astèr zot dé, i fo viv ansanm, mé tout la vi. Astèr zot lé marié, zot dé lé bien kontan. I fo remèrsi tout la fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di oui. Mé astèr zot dé, i fo viv ansanm, mé tout la vi. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Sa va ariv vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk shanpagn pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kélélé. Nou tout ansanm, anou kriyé viv la marié. Sa va ariv vèr lé minui, marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Et bien sûr, on applaudit très, très fort Ticoine.